Salam. Sadariomma parminggon ujung tahun parhuriaon. Parningotan diaka naung modding di HKB Cibubur, Resort Cibubur. Do topik rodi saliling-liling na do pamaretaon dot harajaon ni debata. Huriana ni holongan ni Tuhan Yesus Kristus sian hami akka parhobas di mingguta sadarion pasaton selamat hari minggu madi hamu saluhutna. Tapuji matuhatta natotong marasin roha madongani huhut manggoihon hita di pardalanan ninguluta. Sadarion di pataru asin rohana do hita. Huriana tu minggu ujung tahun parhuriaon. Huhut marningot hita di akka dongata, akka nataholongi naung manadikon hita sian hasyanganon. Di mingguta sadarayon, laos disungguli do hita muse, taringot tu ujung ningoluta, huhut makaporsyai nang pemarujung nguluta dohot portibion, alayanggo pamaretaon, dohot harajaw ni debata, manotong rodi saliling nililing na, atong bongot mahita, tu parsauran na badia, lau mamuji dohot pasangapot tuhata, Roma hita marsoba tujuluna, marid de mahita.
Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, natu mapalangit dohot tanaon. Amin. Songo duhut-duhut do saluhut daging, jala songo bunga-bunga, ni duhut-duhuti do saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bungana, alai na do hatani Tuhani, rodi sa leleng ni lelengna, saya burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonok kuma tuho tupal hanguluan. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akka na mate dot akka na mangulu, horo na punahami, manang mangulu manang mate pehami, nang pemardalan hami durura ni linggoman ni hamatean, dakuha biari hami be hamatean, ay hodo dongan nami, dang tartio hamatean manang tanoman behami, ay hodo Tuhan nami, naung humokopami, dalahona punahami, rohami nuaing tuho mangido, sa tuho mato dinami dohot daging nami, asa diho hami manang na mangulu manang na matepe, setio matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokokmi, asa saat hami tuhangoluan na sorasuda. Amin. Mari demahita.
Tangion hamu ma patik ni debata, sian hata haporsiaon ni halak Kristen, ponggol patuluhon, hata habadiaon ni halak Kristen. Au porsea di todi porbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasisani dosa, doho dihatai namandok, mula mangulu sugut daging ni halak naung mate, doho dihanguluan na sorasuda. Dia do lapatan ni odo, na diperhatutu rohaku do, na sotarbae nahu porsea di Yesus Kristus Tuhaku, manang madapoton ibana, yang gotung sian roha-rohaku, manang sia guguku sadiri, di jouto di porbadia ido, au marhite sian barita nauli, di lehot do asini rohana, patiurho rohaku, di perbadiai do rohaku, jala di patotong do ahu di bagasan haporsiaun nature, tudos tunaung binahen nai nuaeng tusaluhut halak Kristen na di tanoon. Ai di jodo nasida jala di papungu, jala di patiur do rohana sida, jala di perbadiai, jala di patotong do nasida di Tuhan Yesus di bagasan haporsiaon nasasadai natigor. Akup ni buas do rohana manesa dosaku ganu pari, rodi dosa ni akka dongaku na porsea, dungi di panguluon na doau di ari parpudi, rodi na mate. Dungi lihonon na do tuau dohot, tunasa na porsea di Tuhan Yesus, hanguluan na sorasuda, ima na tutu si tutu, ima sahatna, atong mangidugugo mahita, mangulahon na hobartu patiki. Ale Tuhan debata, saya pargugoy mahami, mangulahon na hobartu patikmi. Amen. Mari de mahita. Tatopoti madosata di jolo ni Tuhata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suatu dosan, para siroha midahami na dangolon, narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajahato do hami tubu, jaladangadong haporsiaon, di bagasan rohanami hian, saluhut do hami manibil sian akka dalammu, masagudang do pangalausion nami di patikmu,
alay na ingot mahami, ali Tuhan, ala ni denggan ni basam dot asi ni roham. Hatam majuhon hami, asa udut di hagugon doho di harajaumu, na manotong ro di saliling-liling na. Alay sa olo do pehami, binarpotobon ni ragam hisap-hisap dot hagugon, dot harajaon portibion, gabidang jupang hasonangan, hadameon na pulin di ngulu nami, di bagas nami, di parkerejuan nami, doho na humaliang hami. Sa unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalawsyon nami, sa ingot mahami hobar tu asin roham, dohot dengkan ni basam ala ni guarmu, sa suruh matod di perbadia tu rohanami be, asa tarbain hami manguloi hodi bagasan hatigoran, dohot habadiaon, gabesat hami tuhang uluan na sorasuda, na pinarbagabagam, di akka na porsea diho. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa namin nagudangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Adong do dihita situan ni malim nasongoni. Nahudul di siamun ni habangsa hatongamon di Banua Ginjang. Di bahin ni tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna akka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa ditangyakon na sida. Hasangapom madidebatana di Gijang. Amin. Mari dimahita.
epistel mingguta sadarion, ima siap pangukapon bidu 10 sada, memuka sian ayat 15, satu ayat 10 sia, tajahama margati soring. Dungi di palu suruh-suruan dapat pituhon ma sarunena, jadi masa ma suara nagogo di Banua Gijang, akka di padok, nunga sahat tutuhani, doho tu Kristus nai, harajaon hasyanganon, bakir raja ma ibana, rodi saleng lilingna. Ninna nasida ma, namadok moliate do hami tuho, ale Tuhan debata, si gonggom sa luhut na mangulu nuaeng nang na julu, ala naung dialiton ho hagogomu na balgai, jala naung baki raja ho. Dungi taruka ma joro ni debata na di Banua Gijangi, gawe tarida ma poti parpadananna di joro nai, jadi masa ma akka hilap dohot suara ronggur dohot lalu, nang abolas na balga, ido sahatna, mertua do akka na tumangihon hata ni debata, jalan na upiopsa. Amin. Marid de mahita. Hatidakon ma porsiaw tai, songon na ni hatidakon ni dongata sa porsiaon, di sadok portibion, rap mahitamandok. Au porsea, di debata Jehovah, ido ama pergugu no aso tudusan, natumo palangi do tano. Au porsea, Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, iman na nintubuan si Maria, nagabagabea siya toni perbadia, adorang suabubuan, ido tuhata, namun mahamnya penit, di panguman ni silatus, nama terpajal do ibana di hau penur silang, na tua tu benaturu bung ditano, namun nak mengulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, daudul tu siamun debata Jehovah, nama naik perguguna suatu dosani, isima ibana, menasuk tu tanah on, menghumi alat na mengulu, au porsia badia, jada musa, uri
dia atau panya Kristen akan dia. Oh dia sanjusa. Doh dia tai na mandok. Mula mengurus suku dia ringahat na umake. Doh dia uluan na sudah-sudah. Amin. Tabege mai edde puji-pujian sian paduan suara Allegra Dudutima Kor Ama.
Mingguan 24 November 2024 na parjolo na naing marbagas tik-tik parjolo naing majalo pasu-pasut pabagas summa Reksi Nailaldi Pramudia Manurung anak niamang uluan Manurung tubuh ni inang udur boru rumah horbo ruas ni HKBP Jatiasi Resort Jatiasi Distrik Sapulsia Bekasi, Sianhuta, Kapung Kebantenan, RT 5, RW 6 nomor 22, Jati Asih. Dohot Orwana, Agnes Boru Sitanggang, Boru Niamang Berlin Sitanggang, Tubuh ni Inang, Tio Rosma Boru Sinaga, Ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sianhuta, Jalan Sukun, RT 3, RW 4 nomor 56, Kelurahan Pondok Ranggon Week 2. Pamasu-masu di Patupa hari Sabtu tanggal 7 Desember 2024 di HKBP Jatiasi Resort Jatiasi masuk pukul 8. Napaduahon ruas napida. Mulai sadarion pidahuriado keluarga Victor Tampu Bolon Inang Febriana Borhutapea
Rapdohot 2 yang nakon nasida bawa pida tu HKBP Tapubolon Resort Tapubolon distrik Pulusada tu Bahasudutan ingaran nasida hian di Jalan Nangka nomor 40 Sia Kelurahan Kelapa 2 Wetan Wik 5 napatuluhon minggu ujuk tahun perhuriaun sadarion minggu 24 November 2024 ima minggu ujuk tahun perhuriaun parningota diaka naung modding jahahonota ma akka gowarni ruas naung modding nasa tahun perhuriaun napapaton parguru malua tahun ajaran 2024-25 dohot permingguan ibadah khusus mulai sadarion minggu 24 November 2024 masoho mamar guru malua dohot permingguan ibadah khusus domu tu persiapan Natal ni Huriata napalimahon Dewan Koinonia seksi punguan lansia hari Minggu sada Desember 2024 ima Advent na parjolo dohot parheheon lansia ni Huriata patupaun ni Huriata do pasahat ulos tuak kepunguan lansia na marulang tahun hatutubu pa 70 tahun laus nasida do na makubasi di parmingguan pukul 10 WIB na paunopon Dewan Diakoni seksi sosial tabuong maritanyakta karuas ni Huria na di bagasan persahiton songon noktar surat di tiktikta napapituhon rapot perhalado hari Jumat 20 November 2024 di Patupa Huria do rapot perhalado taringo tu program kerja dohot anggaran periode Desember 2024 1 November 2025 dimulai pukul sia WIB maringanan di GSM Gloria Lantisada na niuluhon ni Padita Resort napawaluhon pemensiunasi tua di hari Minggu tanggal 1 Desember 2024 patupaun ni Huria parmingguo doho papurhato pensiun amang situa sihol pardomuan silalahi inang borunapitu sian wiksada di bagas nasida masuk pukul 10 WIB ala naung leleng di bagasan persahiton duksidung ulau ni laos patupota do acara ramah tamah na pasiyahon peliatu jolo hari Minggu sada Desember 2024 patupaun ni Huria do papungupaliat tujolo di bagasan amplop bahet tupak tu situa na pensiun situa sihol perdomua silalahi inang borunapitu wik sada na pasapuluhon sinode godang HKBP mamukas yan hari Senin tanggal 2 1 tanggal 2 Desember 2024 di Patupa Huriata do sinode godang HKBP mamili takkan agabi uluan ni Huriata di Patupa sinodei ima di seminarium Sipoholo Tarutung domutusi hari Minggu tanggal 1 Desember 2024 duksiduk permingguan borha do uluan ni Huriata amang pendeta roh den sitorus dohot amata Jansen Sitopul SE madohoti sinodei tatangya koma asamardalan dohot dengan sinodei na pasak puluh sadahon padidion nabadia hari Minggu tanggal 2 Desember 2024 di parminggu pukul 10 WIB di Patupa Huriata do padidion nabadia tuak kaposok-posok ianakon ni ruas ni Huriata marguru na toras di hari Jumat tanggal 6 Desember 2024 masuk pukul 10 WIB langsung dibuang masurat pengantar sian situa wik nabe napa 10 hon buah-buah khobar tu program kerja ni Huriata tahun 2024 marhite tiktingon pinangido tu sudir ruas ni Huria asa tapasa bema peliat tahun tu Huria manang tu situa wik nabe napa 10 toluhon ruas namoding nunga marujungolu ruas ni Huriata ima Ramses Manalu Nahinan Opu Timoti Doli umur 60 tahun hinabaluhon ni inang Romitang Borusirait ingaran nasida di Jalan Haji Baim RT 5 RW 6 nomor 35 Kelurahan Kelapa 2 Wetan Manang Wik Pitu modding na di hari Selasa 10 sia November 2024 tudean di hari Kamis 21 November 2024 di TPU Pondok Ranggon acara marningot ruas ni Huria na modding jongjong mahita saluhutna
ujung perjalanan ni ngulu ni dongat taon, laos paingotok kita do sude, nak kita pe disadatiki tong do songon nasida ikomoding. Alani toktong mahita marpakirimon na mangulu salileng di Portibion. Jala sehubas manaksa di hari pehita laho manadikon tanoon. Taingot mahata nito hatta di pangukapos sa plopat ay sa pultulubi. Martua maak na mati di bagasan Tuhani. Olat niyon. Tutu di doktor di masoho manasida siya parukilon nasida ay namangihu ma tu nasida niula nasidai. Tabuang masude keluarga nang si solhot na tininggalhon ni dongata ng jumulo modingi asanggiat matuhatta na mga puli nasida. Alani martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Hudul mahita. Songonima tikting di mingguta sa daryon, akka tikting na mangihut, boy ma tajahan adong di warta jemaat. Tabegema edde puji-pujian sian kor wik opat diduti kor wik onom.
Noaing masuk mahita tu acara pardingotan dia kana modding mare de mahita. Hamuna kadongan sahapor siaon, nunga saat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Di paingotido hita, pabua na lau marujung do sadok ngoluon. Ay dangadong nahot di Portibion. Di bagasan minggu ujung tahun parhuriaonon, tamado ingotota, akadongata nang jumolo modding di bagasan nasa tahun parhuriaoni. Dada asam marsak, jalatu matangis hita, ubahin taingot na sida, nang jumolo moddingi. Alay, asalam tapakilalahod do, pabuwa parsatokinad do nguluta di Portibion. Na ikon borhat do hita muse manopot, akan nabadiyi, di inganan na pinaradi ni Jesus tuhatay. Atong, tabigima goar-goar ni akadongata, nang jumolo modding, mamuka sian ari 20 November 2020 sahat tu ari sadarion 24 November 2024 aka onma nasida. Naparjolo Tommy Sinaga manang ama Samuel sahalak ama umur 40 tahun hinabaluhon ni inang Sermani Borulimbong, modding hari Sabtu 25 November 2020 sian wek 4 wek 10. Meses boru marbun manang opu Laura boru sahalak ina na marumur 87 tahun. Tadingan ni amang si tua Portibi marpaung nahinan. Modding Selasa 28 November 2020 sian wek tolu. Saud si Mamora sahalak ama na marumur 65 tahun. Hinabaluhon ni inang Romasi boru si Manulang.
Modding hari Minggu 3 Desember 2020 sian week 5. Binahar Pakpahan sahalak doli-doli na marumur 63 tahun. Tanggungan ni keluarga es Pakpahan inang boru si Manukalit. Modding hari Sabtu 2 Desember 2020 sian week sada. Situa Pramli silalahi manang ama Pegi sahalak ama na marumur 55 tahun. Hinabaluhon ni inang Retta boru Luban Tubing. Modding dari Kamis 21 Desember 2020 sian week 10 sada. Rowena Retsia boru Luban Tubing sahalak anak boru marumur 27 tahun. Tilahani keluarga LM Lumban Tubing inang boru Siburian. Modding Jumat 22 Desember 2020 sian week 4. Lindawati boru Sirait manang Nai Eriko sahalak ina marumur 50 sia tahun. Tadingan ni amang Tigor Simanjutak nahinan. Modding dari Jumat 20 sia Desember 2020 sian week 8. Marlon Gultom manang Opufero Doli sahalak ama marumur 70 tahun. Hinabaluhon ni inang Hotda boru Manihuruk. Modding Jumat 26 Januari 2024 sian week 7. Rio Anggiat Panggabian sahalak poso-poso na marumur 4 ari. Tilahani keluarga Parulian Panggabian inang boru Parhusip. Modding Sabtu 10 Februari 2024 sian week sada. Henry Kadir Sidabuke sarjana ekonomi manang opuni si Joel Doli sahalak ama na marumur 67 tahun. Hinabaluhon ni inang Rustina boru Sipayung. Modding Senin 12 Februari 2024 sian week sada. Juriah boru Haryanja manang opumisa boru sahalak ina marumur 68 tahun. Tadingan ni amang Judin Kadir Silitonga nahinan. Modding Rabu 21 Februari 2024 sian week 2. Rosintan Lumban Tobing boru Lumban Tobing manang Opu Jesslyn boru sahalak ina marumur 63 tahun. Hinabaluhon ni amang Mangasil Tambun. Modding Kamis 7 Maret 2024 sian week 5. Desnalia boru Situmorang manang Nai Catherine sahalak ina marumur 38 tahun. Tadingan ni amang Hendrik Ramses Sibarani nahinan. Modding Selasa 12 Maret 2024 sian week 5. Ramses Pasaribu manang Opu Joshua Doli sahalak ama na marumur 66 tahun. Hinabaluhon ni inang Ramlah boru Nenggulan. Modding Kamis 4 April 2024 sian week 6. Anita Artasari boru Butar-Butar manang Nai Alfairo. Modding sahalak ina na marumur 42 tahun. Hinabaluhon ni amang Anton Parulian Siburian. Modding hari Senin 20 sia April 2024 sian week 8. Mutiara boru Sibarani manang Opu Putri boru sahalak ina marumur 83 tahun. Tadingan ni amang Gotam Tabunan nahinan. Modding Minggu 10 sia Mei 2024
sian weksada. Siti Dewi Boru Nenggolan manang opu eksaudi boru sahalak ina marumur 81 tahun. Tadingan ni amang opu eksaudi simanulang nahinan. Moding Minggu 10 Juni 2024 sian wek 10. Delpi Marlina Boru Aruan manang Nai Andrew sahalak ina umur 46 tahun. Tadingan ni amang Romula Torang siagian nahinan. Moding Senin 17 Juni 2024 sian wek 2. Situa Albert Sirait manang opu Gabriel Doli sahalak ama na marumur 76 tahun. Tadingan ni inang Purnama Boru na 70 nahinan. Moding Selasa 2 Juli 2024 sian wek 7. Dameria Boru Nenggolan manang opu Christian Boru sahalak ina marumur 76 tahun. Tadingan ni amang Rusman Tampu Bolon nahinan. Moding Rabu 10 Juli 2024 sian weksada. Gerit Joshua Marbun sahalak duli-duli marumur 24 tahun. Tilahani keluarga MG Marbun Boru Siagian. Moding Senin 15 Juli 2024 sian wek 7. Rudi Binsar Halomuan Sinaga manang opu Elora Doli sahalak ama marumur 68 tahun. Hinabaluhon ni inang Rosemary Boru na 70. Moding ari Rabu 7 Agustus 2024 sian wek 2. Bomer Marulam Tua Pasaribu manang ama Farel sahalak ama na marumur 48 tahun. Hinabaluhon ni inang Inni Boru Silaban. Moding Sabtu 24 Agustus 2024 sian wek 8. Marsaulina Boru Manurung manang opu Ariska Boru sahalak ina na marumur 71 tahun. Tadingan ni amang halasan pakpahan nahinan. Moding Jumat 20 September 2024 sian wek 10. Mary Lince Boru Hutapea manang Nai Zivana sahalak ina marumur 34 tahun. Hinabaluhon ni amang Daniel Sibuya. Moding Senin 27 September 2024 sian wek 3. Jamalan Sinaga manang opu Nicholas Doli sahalak ama marumur 66 tahun. Hinabaluhon ni inang Roslinda Boru Sidalahi. Moding Jumat 27 September 2024 sian wek 10. Lindung M. Sagala manang ama Sahat sahalak ama na marumur 70 tahun. Hinabaluhon ni inang Tenang Boru Sitanggang. Moding Sabtu 10 Oktober 2024 sian wek 3. Albroston Panjaitan manang ama Mutiara sahalak ama marumur 91 tahun. Hinabaluhon ni inang Rawati Boru Nababan. Moding Kamis 31 Oktober 2024 sian wek 5. Naparpudi Ramses Manalu manang opu Timothy Doli sahalak ama marumur 88 tahun. Hinabaluhon ni inang Rumitang Boru Sirait. Moding Selasa 10 November 2024 sian wek 7. Namoding Torokna
ama 10 halak, ina 12 halak, doli-doli 2 halak, anak boru sahalak, poso-poso sahalak, punguma sude 20 sia halak. Nunga tabigi guar-guar ni akka naung modding manipat na sa taon parhuriaunon. Atong tamado ingototta akka pabahenan na sida na dinggani ta gendinguluna bahen sorminan na arga dihita. Laos tapangidu magugus yang tuhatay asa lamargugu hita mangulahon hatana saliling mangulu hita asa unang mariswang sabing tiki na pinasaha ni debata tu hita molo di urut ibana dope hosatta sahat rodi tikyon atong martanyang bi mahita di bagasan rohatta laos jonjong mahita di ingenat tabi. Amen maredi mahita. Sai masipa ida loma porseai unsahat bilakana Atong tapuji madebata ala diparade dihita inganan na sonang na adul umuli jala duminggan sian nasa na adong di asianganon inganan na hot rodi saliling niling na ala nii toktong mahita marhapor siyaon di Tuhan Yesus Kristus huhut makanguluhon hatana na mandok audo haheheon dohot hanguluan na mangulu do ganup na porsia diyaw nang pe mate ibana jala ganup na mangulu jala na porsia diyaw na sotu pa mate ibana saliling liling na martangyang mahita ali Tuhan de bata nasian nahinan jala na mangulu rodi saliling liling na
Huingot hami sadarion akan namate siya kami, nang paujulohon tulabungmu. Dihodo anak kitsu ni banwa gijang, jala diukap hodoi di akan mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Naruka dorohanami sadarion, marningot ajal nami, dohot haheheyon ni daging di hari sogut. Mauliate marohanami tuho. Ala ditubuhoko hami tu pakirimon na mangulu. Gabi partohap hami di hanguluan na sorasuda. Dada na madili hami diari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulo ni tordi nami. Nung torop dongan nami nang nyala mo. Tau si pasingot do ujung nila kanasida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nila kanami be. Saya sungguli marohanami mabahen tiruan na dinggan di akka pinopar nami. Saya apulima namarsak roha, dohot akka namatean, asa unang mga dungi jalamadili na sida. Saya taiti marohana sida mamereng do pagijang. Saya lehon to dimi tuhami, asa takas di hati dakon tuhami, nong do hami anakmu, jalapanean di arta na di banua gijang. Saya padau magganggu ni roha siya kami, asahot hapor son nami maniup Tuhan Yesus si pangului, at dorang huburus hami rura di lingguman ni hamatiani, molohomur mata nami be, ukka mamata ni rohanami, asa takas ni ida dalan Tuha sonangani, molohalang dila nami, so binoto be makuling, parguguy mahami marhiti-hiti todimi, asa tarjuhok kami, ali amang sahat tutangammu mat todikku sai petiurhiam marohanami asa hubas lakanami jala sonang hami laumate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita. Marede mahita tapasahat ma piliat ta sada ado sadabi. Molo salputik kion, molo bisar bitang si payasi, jala sahat matu gijang akan hati nobusi, doho tau dibantu hatta lautusi, molo jowon ni tuhata akago pustaha di baina sini rohana alusaku o Tuhaku audison. Stop.
ti tuaya sada. Molo panjuni Tuhan, molo sang putih ion, molo bisa siap sinaliasi. Jalan-jalan matugi jangan kanati dosi, roh talikan Tuhan telah tusi. Molo jalan di sini rohana arusa, oh Tuhanku audiso. Damene debata nasumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang mulate madituhata nunga sahat hita tu ujung tahun parhuriaon. Jalanunga di jahahon somaldui di manang piga-piga huria niandang sudi huria na songoniate. Ale molo hita HKBP doh na sejajar dot HKBP maju dokonon saya di jahahon dui. Huberun na kisah julu adong natangis. Na tapi nga 10 tahun mati ate. Alay jadi ingot do rupaning. Tapi kadang saya berpikir tentang puasa di patupa huria paringotan namoding. Hira na mangukari sidang ngolon. Sebenarnya bisa saja kita mau berpikiran sempit taringotusi. Tapi kita memang diperhadapkan dengan realita kehidupan kita amanginang. Nasa jolma ikon mate. Sudido mate hita. Jala hira sudido hita hampir mate. Moloningok rupaning adong 20 sia halak nakinate. Ya. Ra heado hita marsahit songon nasida nong mate. Nong moddingi. Alay mangulu do pehita. Itu artinya Tuhan masih memberikan waktu, opportunity, kesempatan tuhita. Apa yang bisa kita lakukan? Idu ubahin na tataringotion, bican somati do pehita. Dibaheni hujahama hatan itu hata sian buku Daniel bidupitu ayat sia sahat rodi ayat 14 songonon ma didok disi. Sai hupanok no tidui paima di pajongjong akahabangsa jala hudul tusi ibana naso suda arina ia pahayanna saksak do songon itak jala ubuk ni uluna songon hapas nabi nusur ia habangsana songon jillam-jillam ni api jala akkarodana songon api namar nala-nala ruar do sada sungai api jalama baor sian adopanna maribu-ribu akkana marsobba tu ibana jalamar loksa-loksa tidang di jolona namar haladui dungi tarpacang ma luluan jala terbuka akabuku. Jadi saya hupanok noti ma gumudang alani suara ni akahata na jukat akana hinatahon ni taduki saya huberengi paima terbunuh binatangi jala pidum pamatangna jala dipasahat asa purunon tu api jala tarapas huhut paretasian binatang akana tinggali ainunga dibuhul tiki dohot jom ni ajal nasida dungi huida muse di bagasan akka pangukapon borngin gabi idama ro sahalak marhiti-hiti obbun dilangiti songon anak ni jolma jala sahat ibana tu ibana naso suda arina jala tarbuan ibana tu julona jala di basa-basahon ma tu ibana pamaret taon dohot hamuliaon dohot harajaon
jala saluhut bangso hum dohot halak marpakuling maragam-ragam marsoba tu ibana rodi saliling-liling na do pamaret taon na naso tu pamucat sian ibana harajaon na pe naso tu pa pesad do ima sahat na huriani Kristus na hinaholongan nakin nga hupatujolo taringot tu buasa pola di bayan huriata minggu perningotan dia kana mording. Nah tapi sa sitong na molo tahatay taringot tu mording dang taboto di dia songod dia jala adigan hitamate. Nah tapi sa sitong na manginang siyan aka pengalaman do cerita ni akadongan berita ni akadongan ruas rupaning molo jol manajulu hira di boto do ari parmoding na. Mungkin pengalaman kita pernah berkata demikian. Heado sahalak ruas madok tuau ala hujami tahun na tulu hal nakin dang taboto buha parmatet tadang taboto tikina jala dang taboto di dia hitamate. Habis minggu dijupangi amat tom mau amang tohoro na diok munai au pe huhaporsai dui alai marasing do ceritai tomak kunin na. Jadi di dok nasida disadati kiroma omak tujabu. Ternyata sudi hami geleng na. Kebetulan di sekitar Sumatera Utara sudi dangadong parcibubur di si ate dangadong. Alana hubereng ba biasa-biasa do hubereng kan paling dau rantau parapat mak. Ya, ipe nga daw hiya ni ate. Ipe tikini mababarato ni nga madong tangiang ni ate. Di bay partangyangan. Di do nasida songonon. Di topok do hami sudi geleng na masing-masing tujabuna di topok do hami ala dangadong handphone tikini. Jala di do dibuhul nasida ma ari nasaon roha muda. Ari nasaon jam nasaon iko satamu. Ninna natoras naon natoras buruon rupaning. Dung sidung sudah ditopot akageleng nai. Dijupangi ma pangulani huria. Akapadita situa. Ibabotohon amang anon tanggal nasaon ari nasaon rodo gelek kuda tapatu pamadisi marulon na badia. Tuise tarsomal do songoni hami padita. Ala sehat do pinataon. Boy babeko kamu ma dangadong mobil na, dangadong motor na. Alay mar mobil do iba nang manang magbus do iba na manopot akageleng nay. Sa dawi rupaning pardalanan ni. Bah, isa na marulon na badia inang inabadita ima. Aw. Ay sehat do pihamu ninna. Bayi do amang. Sehat do awen na. Dapat umatik kinabinuhul, dapat mahariha rupaning marpugong akageleng na sudi. Di patu pa maibadah, di patu pa ma parulon na badia. Dung sudi marsi panganom ma somal do di huta songoni. Dung habisi Roma ibana papea mau tupudomanan asalawa aw ninna. Dungi bah dangadong nanggo otik sahalak pinam madok di rohana pikiran na ina maujung ni ajal na. Ternyata nga beda lau mau ba marsisir do macerita hone. Ya, ini cerita true story do nate. Cerita di hati dakon anak na ruas taud do na dilaras. Udok mamargana marga siahan. Jadi inangi baru Tagalung. Jadi lau mau dah. Ne, burju-burju hamu mardame hamu. Sutung marbedai hamu dah. Tarsongoni do akan itu deh. Tu marado pun nakaya nakonna selalu memberikan nasihat yang baik, yang positif. Jangan bertengkar, jangan berkelahi, berdamailah selalu. Inna. Dungi habisi dilopik tanganna. Las ima parlawana rupaning. Itu dulu anggo sonari Jepang tadupi dangbe ngamaulbe.
ala ni bulus ni rohani jolma, dan itu kesaksian namang inang. Adong dope cerita mungkin yang masih banyak yang kita tahu tentang itu. Dong aku saja natorasna gudang nasida di Jakarta, natorasna di Satar, situ dua tahun, marga si barani muse. Di telepon make tanggal nason rohamu, niandang adong di Papua, tupadita, Roma, nggak di dia hamu. Ay mar telepon nah dope, ngadong handphone tikini. Di tebing bapak malehami, jol itu atong dang sanga be, hita makatatay. Oke lah, udah tihamu mana mangani. HP holan di pihak kon telepon jabui batos amat tay rupaning. HP nasi di rumah telepon. Ada banyak cerita tentang kematian, tetapi tidak satu pun kita yang mau mati. Isi hita na ulo mati hamanginang. Dang adongi. Alai realita kehidupan sama seperti 29 orang ini juga tadi. Nama-nama yang saya sebutkan, ada yang 4 hari, ada yang 27 tahun, adong dot akalan asing, adong 60-an tahun. At sugari disukun nasi darah, mereka juga tidak mau mati. Karena memang itulah kita, tabunaina mengului, na tapi hacit mulutta, na tapi borat situhota, alai anggo hamateani unang majo. Ido didok rohatta, ido didok pikiratta. Siapa yang siap mati, tetapi kita harus mati. Holantikina do naso tabo to manginang. Mol tabering na kinadong na opatari ate. Adong na duli-duli anak buru disoddo no ang keluargai. Adong tadingan, adong na makabaluhon. Dang adong nasarupa, upikir, tiki manang umur nai. Selalu do marasing-asing. Ternyata umur dang menjamin sedia liling kita mengului dang. Manang hari-hari idang menjamin. Boido hita sonari. Heado pedita songuni. Habis dibagasan di ranggatan oddo. Alay dangau dah, dangau sutong ay mulaw ba. Nabiguna doon narhamuna rupa ning ate. Ba ditikki na marjamitay mate. Mudding ibana. Adong do pardirjen kur masuk do viral tikin ate. Mudding. Kita tidak tahu inang. Jangan kita sangka ketika kita masih muda kepada amang inang saudara-saudara yang masih pemuda, oh saya masih kuat, saya masih bisa melakukan apa saja. Jangan katakan kematian jauh dari kita. Kematian selalu mengintai kehidupan kita. Songon panakobor nginin nate. Kan itu, songon panakobor ngidom. Makanya kita bagaimana supaya siap-siap. Sama seperti cerita tentang Daniel. Adong opat bangso manang harajaon hati hasi Daniel mangulu. Yang kuat perkasa hebat mereka. Mesir, Babel, adong muse Yunani Greek rupaning Gorik. Adong muse sana nai kucatat doi na lupa do babay non. Ala ni namati may biraw ati. Tongdo babay non ba. Mesir, Babel, Romawi dan Gorik. Ini kerajaan yang hebat pada waktu itu, kuat, perkasa, tetapi di peturpuktan nakin madokon sayhu pano nodi paima di pajongjong akahabangsa jalahudul tusi ibana naso sudah arina. Siapa itu? Yesus, Tuhan. Ia pakaianna sak-sak songon itak jala ubuk diuluna songon hapas nabi nusur. Ia habang sana songon jilam-jilam ni api jala akarodana songon api namar nala-nala. Ruar sada sungi dan itu semua akan habis terbakar. Tidak ada yang bisa memperpanjang sautik pe umurna kecuali Tuhan mengizinkan namanginang. Ingat Raja Hizkia, dia sudah divonis Tuhan mati namaho. Dungi saya berpikir mai bana ai buado naing sarupa nakin edeni alegra nakin ate. Ya,
Tak ku tahu kan hari esok, namun lang aku tetap. Ya, tidak ku tahu hari esok. Kita tidak tahu apa yang terjadi yang Manginang. Kita tidak tahu. Bukan surya ku harapkan, karena surya akan lenyap. Dengan surya, matahari sinarnya, terangnya, panasnya menyehatkan badan kita. Tetapi tentang kematian, Allegra menyanyikan dari pelengkap Kidung Jemaat 241. Tak ku tahu hari esok. Itu makana nakin wiksia do teh biga do hamu teh. We opat tahu ori hamu malima ate. We opat. Itu takin manang wik onom juju duau. Onom ate. Teruduk do hamu sakon. Juju duau tu Tuhan kimas. Macam. Au penakin pucatati dunia nalai buama. Dungi wik opat penakin rohani jolma marsakap dalanna Tuhan Jehovah patut tulakana. Anggo kurama daku botala maredeo sona jagona kinate 2 tahun rupanya. Ya sonang do namun setong kan hirana mar eko sonang do arong do songon di rupane. Ya sonang buaro hita sa sonang ang Manginang alai sebesar apapun kebahagiaan kita ketika kita ditanya ayah diga ko mate trosodo hita manang songon di koniakam bapak-bapak gereja memento mori ingot ari hama matem trosodo hita torpae do gulai alanan kita diperingatkan tentang kematian. Wah, ay sonang duau. Penglihatan Daniel mengajarkan kita jangan terlalu yakin dengan apa yang kita miliki Manginang. Umur sampai sekarang masih Tuhan menentukan. Sampai Maranatha juga. Kalau kita pengennya, apalagi nakin adong na poso, adong na ama-ama na sosohok do pegeling na di bawah 40 tahun ada, di bawah 50 tahun ada. Asugari dusukun, bahkan ada yang sudah yatim piatu anaknya, ada masih kecil lagi. Asugari disukun nasida, hehe mesti stokin disukun, ay tiga maho, madadikon geleng mi. Rama jo alusna. Sonao manut Tuhan nguluku dawah. Tuhan hidup meluju-ju. Dahal kalau hati kecilnya dan pikirannya neng madi paborhat geleng nai marsikola denggan sahat tuna pataruhon tulanggatan majalo pasu-pasu perbegeson. Tetapi kematian menggagalkan itu semua Manginang. Dan Tuhan sudah mengatur waktu kita. Hanya kita bisa berusaha mengilik Tuhani. Tuhan leo tuau gajang ni umur. Kalau Tuhan kasih, amen tadokon. Tuhan pagajang umurhu. Ido tiki namar sahiti yao. Bah, longang duao namar sahiti. Alai diduk bekas rohaku, Tuhan, jangan sekarang. Ido di bagasan tanyaku terus, Tuhan jangan sekarang. Nah huingok do si Hiskiai. Ahubana si Hiskiai do tahu. Rak mok do hamin arakku bagasan rupaningkan. Dia raja, saya pendeta. Hampir sama do najulu. Raja sama imam itu satu sejajar. Sarupa do, Tuhan jangan sekarang. Gudang halak mandokon inamai. Pendeta harapi. Tiki COVID piba songoni. Meredu mebiar dong-dongan hu telepon. Diripu beguna. Nomor teleponi manang pabuah hu namodding. Dang barani bana mangangkat. Dung pehi pasau. Mula kau si rumah sakit, si toho amang mebiaro majalahin pemunai. Tentang kematian kita tidak tahu. Di bahini songo dia do hita, holat sada do nama noktong di bata, harajonna, huasona.
Di situ letak kunci bahwa kita diberikan hidup kepada Tuhan, dari Tuhan kepada kita masing-masing. Di bahenia manginang, ingat mati do hita haduan. Tapi sebelum mati, sebelum kehidupan, saat kehidupan kita ada, saya mau mengatakan begini. Kemarin saya membaca koran. Dung namar saya itu gak bilang murah aku majah koran. Iya, jujur. Ina tapi di pasobu deh, toh emak. Itu nama teh di narohana teh rupanya. Toh emak nang pelabuhan narohana. Bujah koran. Ale dong terus ada statement natuari menarik sekali. Didok songonon. Life is about growing, learning, and becoming. Hidup kita tentang bagaimana kita bertumbuh inang, berkembang, bagaimana kita mau belajar, learning, bagaimana kita menjadi, becoming. Ai ikon jadi dohita, ikon saud dolo mo nilibata di hita. Hidup itu tentang perkembangan kita. Hidup kita harus berkembang, harus maju, growing. Dan monoton, dan statis. Tetapi bergerak ke depan. Apa yang bisa kita lakukan? Kebaikan apa yang bisa kita lakukan besok, nanti. Harus bertumbuh hamanginang. Dan harus belajar dari banyak kesalahan yang kita lewati. Sama seperti Daniel. Buasa dipamasuki cerita na opat bangsoi manang harajau ni, supaya kita belajar kenapa mereka bisa hancur. Mesir, anggo cerita di Mesir di Alkitab soi nama hebat nate. Manang isi hita na tu Jerusalem manang tu Mesir. Na baru pihamin na bulan Maret. Maaf kalau saya katakan itu. Ternyata Mesir itu aduh kacau. Ujago ma lagu boti. Ima baik kamu ma ujago. Gersang. Dak kubotala musim kemarau hati hai. Tapi hancur. Begitu hebatnya Mesir. Tetapi habis Babilonia, manang Babel. Hebat. Bisa menguasai Israel pada saat itu. Tapi sonari dan taridabi. Romawi juga. Gregorik juga. Mari kita belajar learning dalam kehidupan kita. Kesalahan apa yang sudah kita buat dalam kehidupan kita. Jangan terulang kesalahan itu. Isi naso marsala, sudidu marsala. Pedih tapi marsala do. Partohona pe marsala do. Dijolu di bata salah do hita. Tetapi ingatlah, di bagasan di bagasan topik tadi bagasan sederion madok. Ini di dia nakin. Oh. Rodi saliling-liling na do pamaret taon. Dot harajau ne debata. Jadi tengok mamanginang bican sadi hari dope. Didok ede lansia do yate. Bican sadi hari dope. Life is about growing, learning nina. Dungi becoming. Hidup itu tentang kita bertumbuh. Anggoholan stunting istilah stunting teh na gelengi. Batu ahai, sunahya, natabi gudang mangan. Tong songoni rupaning. Harus bertumbuh. Iman juga harus bertumbuh. Kehidupan kita juga harus bertumbuh menginang. Pardonganan taupe, ikon bertumbuh dok. Unang lalak maka tatay dongan nak. Biar majidah. Jangan. Pakai kesempatan waktu kita. Opportunity, kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Cerita na ipe songoni do. Namati do anak ni padi daun. Duli-duli. Dungi saya dibagaskan kesedia may bana. Dungi wah dia masih muda. Disurak may. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Dangadong nahot di Portibion. Asing ni debata. Martanyang mahita.
Mulai madiho Tuhan, di pasu-pasum, di parsauran nami, di minggu ujung tahun parhuriaon, laos di minggu perningotan di akka dongan nami namodding. Bui hami hudul dinggan, manangihon hatam. Diajari hatam do Tuhami Tuhan, asa toktong hami marpangucat dea Tuho. Tongtong hami di bagasan lomoni roham. Aidak kuboto hami, taringot tu diri nami. Dak kuboto hami marsugot di diri nami. Aha namasa, manang aha penamasa. Tuhan ajari hami. Ay ditikina, hutadiko kami dong portibion. Sudi nasa akka na adong di hami, hutadiko kami do Tuhan. Di baheni holan hodo hapurusan nami, hola kodo pos nirohan nami, pasu-pasu hami, ajari hami, asa toktong lomo ni roham hupatu pahami, dingulu nami, asa bertumbuh hami, asa marsyajar, jala gabi naburju hami, di perdalanan dingulu nami, bican diliok kodo petiki, ngulu tuhami, asa huparhasya kami tiki Tuhan, tulomo ni roham. Pasu-pasu mahami ruasmon, hakabibici buburon, siya me nama gudang satu nama dua, nang parhalado dohot akapadi tape, asasada hami Tuhan, laho maruji-ruji, nung nga itap ni dia, akan nadinggan hupatu pahami, songon na pinangido ni rohami, pasu-pasu mahami, nang sudi akan nahupargiotok kami, dot akasita-sita nami, dohot sihol ni rohanami Tuhan, manang ahabe, di paranakonon, di rokap, di ulaw nadinggan, di akapardonganon, di akaparkarejuan, di akaparsikolaan pe, di botohodo nariko di hami, dohot narumikoti di hami Tuhan, pasahat may hong Bartolomeo ni roham. Pasu-pasu ruasmu, Reksi Renaldi Pramudia, manurung, dohot Agnes Borusi Tanggang, nanaing majalo pasu-pasu pabagason, di 2 minggu na nengro. Paradi ruhana sida Tuhan, asa mangaradi na sida, gabi ama ina na burju, gabi keluarga, sitiruon, keluarga na toktong mamuji, pasangapon guarmu na badiyay. Ingot hami, di ruas ni Huriam, nang marujung ngulu keluarga, di keluarga Manalo, amang Ramses Manalo, opo Timothy Duli, na hinabaluhon ni Inang Boru Sirait. Manadikon, yanakon na, poparan na sa luhod na. Di bagasan, ilu do penasida. Elilit nami, apos ilu na sida Tuhan. Nang di keluarga, nang ditadikon akan na hinaholongan ni Rohana. Na siya toktong dope ingot, di akadongan nami nung parjului. Homa na mangalihon pos ni Roha di nasida. Naso pasobom buhami. Ay hodo na manoktongi Tuhan. Hodo na marhuaso. Lehon ho Bartolomei. Akan narikot di ngulo nami. Asa unang lilu, asa unang lalap hami. Taringo tu akan narikot di ngulo nami yon. Aleho manapaturihon. Molo ho na mga toy ngulo nami. Sonang dohami Tuhan. Pasu-pasu ruasmu na di bagasan persahiton. Amang kamanulang. Amang emnapitu. Amang iigultom. Amang situa ahasitio. Amang hasyagian. Mawati boru sitorus. Inang panjaitan boruta barat. Inang sihombing boru si bagariyang. Dot akadongan nami, si solhot nami, todong nami. Nasohugwari hami Tuhan. Nang nasida huwa kami di tangyangon, asa hotok tong namajama pamatang nasida, asa lehonomu hamalumon di parsahiton di nasidabe. Pasu-pasu nang sakap ni Huriam, nang patu parapot parhalado, di Huriam hakabibici buburon, asas dinggan mardalan rapoti, ho Bartolomeo ni Roham. Nang dia ka namarulang tahun pe Tuhan, hatutubu dohot pardongan sarepion, asi Roham, molo ingot nasida,
di ulang tahun na dilehokodo tiki du nasida partikian asa dipakai nasidai laho mangaruji-ruji uhut manangkapi sisakapan naho Bartolomeo ni Roham lehon gogo las ni roha diaka na marulang tahun hatutubu doho pardongan sarepioni bahat naneng hupangi doho kami Tuhan alay pos rohanami tumakas doho maboto narikot dihami pasaha may ho Bartolomeo ni Roham si sadosa nami amang mga sahon Jesus Kristus jalo matanyang nami amen. Mari dimahita laos tapasahat mapiliata.
pon Jesus alialeki haholongan nabadia sian Jesusi sonang sai sonang rohaki marolop rohaki di surga di nasonangi soadana orang sabam sonang rohaki molodun sahat autusi tatangnya kon ma peliata martang yang mahita ali de bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si leon nadinggan do na saulibasa na mauli utus hupasat hami masian ni lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo maigabi uap na ucus di jolom pasu-pasu majalar ramoti asa hupara hasya kami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni sileon-lehon mitu hami asalam girgir hay madok mauliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amen. Alia manami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesanami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jalo mapasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho, jala di pasaorhon madamena tu todim. Amen.